BJP pen district Indeng for executive ame ke padokon. Baik kacing ko yajok banghinia pran ke dam lapen inut ke sucelang bom. Hamren narupi APHL se song pen angtong ki thara phan pa jok bek nangji puke hang. Nijangkar Benglong Dhilani Atal Bihari Bhawan mate Nijangkar Benglong District BJP asai Hemalong Indeng for District Executive ame kangnipon. Bangso along Nijangkar Benglong atok anu kacing thuramo ke claim kedam nangjia puthak lapen non eprang ke dipuason thak thak si Nijangkar Benglong tapat ceman nangji pusi ke thanpon. Mealong Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangpen lamte pachinipon ke Nijangkar Benglong atok anu anta kijon alang Jol Jivan Mission mate tihek pen JJM hemipia tangka kelong le atoma phan an aphan sitame long lap nangji karen mate meri hing trapjin pen pachetang thai nangji la pen PMAY jia hem kele le adim an sitame mondol committee atoma phan trapjin pen ke report ke paen dam jia phan hukum pipon lason se hamren ching thong rongkhang kadok kawe constituency do an ke me lang chetang thai nang thok lapen APHL sia song atum ke karbi hejan pacar bo sai aphansi ke claim chot lapen obi kimia toma phan misgai mate ke than tap sai de anchot takalisi ke thanta papleng ple pusi arbokon lapen pherang ke pen CEM aphan karjo hut APHL si spokesperson ang toing ti gathara phan nelile jel ke bengkali ke damtang aningkan police pen kache bohong jok si police atum si jel ke beng puta nang pacheni dun Mealong MP Horen Singh Be Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron lapen West Karbianglong MSS Doan tami cetong dun Satgaung pen digon to terang report Malong News ye ke banjiar ni di puason arong supi pen cengno along aprek acing turang sai ke ding ason West Karbianglong tamelan ikan bo Amren pen cenglok West Karbianglong atau kamu sayang deng konjia pansi ye tumpin kacingwa lapen ke arong tin tuar ke leliadim lang me ke leliadim hai dami ka pichung jia pansi pinung tum karna Autonomous Council pen ke claim konjia pansi sik tang pon la solo ke Bharatiya Janata Party ahin pen ame cherak chitu tu nangji macam ni je si party pen government kera rakyat si campaign pun rakyat tu सब लोग सोशल मीडिया लोग कैसे थम लोग ला तो इनकी कथा फान तुम्हारा lagi ni chini dah je CM Karbianglong CMC के पन्ने पुला बासर yang tu malah kes le lang no 2012 na police pen kacetan song drug atum helicopter song atum Central government, state government pen lamdon cetok lo, lamdon cetok det pen api, alang itung dipual long, polis ari pura teng lah, polis alang ari pura teng alang tung, di Fiji barni claim lo, mekai lo, hola Amit Shah kumlin mekai lo, Chief Minister kumlin mekai lo, ama polis tung kam kedun lo, hola so kam kedun lo, hola bangke. Mungkin nak tu kipu, abang, ini polis apaan? Order si polis pencing bayi holo cewek dolar mana si polis mesti kes, nili jongjong thang kes, kipi thang tak ini, nili pen thang tak cara. Bokajan Police Station ke parlo lakha ke thom Dilaujan vereng terang arong along jakhong ni phai phor ni Arin tilipor phai hinira chiti malom bai kaching koi penajok bang hinia dimaklong along mat apran kedam inuda bang aphan keso lang pon bomlang apran kedam joyatum amen kalitang pangri singnar arta ningkan ner keblapen kalitang asim singnar arta ningkan trok anparta phan kri singnar arta ningkan ingkoy aphan selang pon bomlang asar bura rapen asar piamen undor singnar lapen basa PBP bangke thom ta alang litum asoma saden putina pachinidun Bike bearing registration number AS02D5794 Pustang Thekpon Kisung Kipoa Hemasor Sapasing Terang Arong Pusi Nang Pachinidun Hanjang Lang Sopen Rajib Torong Piripur Malong News
jakong cheklo ni phai pho ajo por phai trok malom reng bong homa kumlin along AP Chelsea song pen kachi song pon lake aron re pen ang tong inti katharapan kenep kang nang pot prap jin pen nang pajok pibek nang jipura kar biang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuningri pedopon nijang kar biang long hamren rong supialong AP Chelsea song along ke klaim kachipaduk hip atum pen jakong cheklo ni phai pho ajo por phai trok malom pen reng bong homa kumlin na thengno along kachi song ami de ke thorpon pedo labang to along AP Chelsea song pen ke hang mate kachuning ripon lake AP Chelsea Central Committee along lamjai sarpong to inti ka tharapan hangnat aduk tikera ke pajok daprang jia phanpura Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuning ripedopon lapen AP Chelsea song pen kaninje pon thulake jongsi Karbiang long arat aphan mate inglong so aphan jongsi nonason ahok hialam pen karbok pon thapen ke pasung padover jilang pulote non lake ke chengsi ang denglang kebang GR ni pen ke la ansu sesi kache song amide pathe jilang puta pherang kia thengno pen lam the chapaklang pon lapen halakar biara aphan eviction mate karplung pon sayalong ke AP Chelsea song pen ke mentune penta ke krojun thekhe lapen ning chipaning ding ponun elapen konat si kedampo methanga dim aklong along le chedo de pulute konat si toy pola son aron ria sai ke klempon along chedon dun thekhe puta pherang kia thengno pen lam the chapaklang pon hamren pen responding si report along news Ladak hamren AP Chelsea aropi pen pini tong sekot kacing rum nangkok lapen ladak kache song asayang deng kenang kedeng nangkok abang ke lahelo kedam tang jak hong tarik siarni en ilitum AP Chelsea asong ja sarpo mate tiripia mayalong lamjai sarpo angtong ingti ake hayaphan aron repin mate thang adai a langli awe pin pen alangli phan kapakoi thap adai pen alangli phan kenep kang nang lapen hem kang samalong nilitum pharman nang ke beng pichok la so puthak nilitum ningeng samdunde lapen nilitum deng un e lapen nilitum do joy un e la so nilitum ning ke kang ning ke pung nilitum dokok la so potsi matela nilitum ning kang samse alang tum ron re pen alang liphan ke beng puthak sinilitum piniar ni kacha songa sai deng nang koklo athema ladak karbi lapen inglong aso tum phan RSS bongo senatum nang kachenek ladak chechak on edat lu nilitum athima alang li setame thanga ke chokche thekdam longle lapen alang li ke chokche kam thang ke klem awe setame alang li phan nep ingnang bor isi lapen akapre dai alang li phan pabon thapsi alang li phan hem kang sam ke beng laken nilitum chedon dun thekthe lasi nilitum hamren aropi lapen socheng ben dado penang anatum lapen la sondak thaksi inglong aso kachetolong ladak garua khaita nanga chetong dundo lasi nilitum pen ki puji mate sodak pen nilitum kadiman mate ke hang abang ke la hello nilitum makaching honsar angtong ingtia phan bang load serak nangji athema ladak tuliram rong hang akehaya matsi meeting along taning jelo halangli pulo 1986 movement hoda son ke ladak karbiang long ke wan nang nilu ladak ke insam jin ben si chesong nang ladak ilitum angbong don rap angbong ning kachi oi la sona bangke avidet nangji pose alangli meeting along ningji seta pipot alangli angtong ingtia phan alangli kenep lapen kang nang lapen hem kang sam ke beng ente alangli phan inglong aso lapen karbi pu hisapon pedet poma nili alangli phan karju kang tung lasi tuliram rong hang akihai nili nangli tuma phan nangli phan nanga choning ria bangke la hello nangli khe lapen long ria long insam jin ke do lapen chingnek chingni soi pen ke do jia phan karbi lapen inglong aso tuma phan kang hon jia phan nangli matha i lapen aprang ko sonsik engkam kache georgima labangle matha longri il nilitum EPHLC pen piniar nianta nangli phan hotor nilitum nang chakam khila tanga por ke dera por se tame nanglitum mithanga khai atum ke sunglo social media pen jongsi pangdak de pulo tangte atokanu ke do tum anta chini ne det na pu ka phere pen ajok nanglitum tanang ka cherap nang chitu do na pot nanglitum panchuro par pik lo frangsi ke lapen pini nona por nilitum ke chitong nang ko ka theke chingrum nang ko ka theke la hello mohet ik pen ta than lo nilituma kar i lake nilituma karbi akhei mate longri
apan ani kaching hon mate ok apranan ta kachipi det ji abang pu inut asong japu ang tong inti katharapan jakhong tari ke siar ni nang nep pichek pana jok nilitum maning duklo neplo ta nilitum ning ke oi na ya bangke alangli mane pine a rep ke asason ba pine madar ke si ke claim that ason arinang kok pisi ke vung pon ihin ke vung pon ke chok ke theng ke tur ke dong la sona bangke nilitum ning dok de nilitum ning samse apot si alang le pan jat non se talang le pan pijok nang po pijok serak nang po la sinelitum che song lo nitum maning hang lo atheke alang li ke khai anok belo pusinelitum ning che thelo la pusona asong japu nang ke klang ke nelitum maning arong lo la si jesemet ake hai to liram rong hanga paneli ke chuning rikang tunga bang ke la helo dak ke demokrasi adema pot se demokrasi teng pen se alang li nang li claim non nelitum social media pen nang li phanchuning ri parpik lo atheke dak ke dictatorship kali kumane China ya dia son kali dake lasi langli nangli ke claim vek nang jia kam non nilitum maning ke hang ang tong ti katharapan ke jasemet penilitum chuning rilo nangli prap jin pen pejok pinang po lahelo nilitum makar ilo KSA Arnam lang piaro pen HSLC la pen HSSR lang yun doon na tumapan karchopon. Jakong ni Paipo ni ada por Pai Kresi pen Lakhain korap di Deupani MSC constituency ke parlo Nirja Klam Karchar Complex along Education Awareness Kam Felicitation Program kedengpon. Mei charipon meipu Anilson Teron aluhi pachinipon chunbang buson ingkilapen aluhi sarpuaman pen boson rongphar Principal Deupani College Manpeng aluhi Sorbon Telenga Local MSC Ramsing Terang Ex-President Anthony Bongrong Social Worker Raju Ingleng KSA Desoy Taro KSA anpat taman peng kedo kithege dingatum chetongdon labang solong kado kawe bang phokep to se HS lapen HSL siastar lang kiun dunato mapan archopon hajal sopen rajab torong report malang news pardon ahok no nilitum ladak lo Charlie song pen nilitum ladak pini facilitation program nilitum dengpon lo labang so kideng along ke nilitum ke bang jilang ovi tumpan nilitum koson si kengkam kimi ka chijor konjima la so puthak nilitum kado ka vitum pan nilitum than pon lo la pen first division second division third division tumpan ansta nilitum kado ka vi han nilitum archu pon lo Takkan atum la pesona tai meng atum pening kan si pang teng lang mana atum ate apang ada atum la so ate meng atum deng pon mon nilitum labang so a programa bang ke nilitum pining si keching si nilitum peman pon lang ke par tangan ingkan ke lahai ladak nilitum lo Charlie a song pen ta ho kapre song pen stamela song awareness bang bibelang la si nilitum ladak nilitum claim rapet akorti tum pen nilitum chelang si nilitum mathasi ke bang ja por hot bang nilitum lahai jong sikle pon pelote kang thurji tum ke maduk ta velo pun nilitum ningcherot kut pen mathasi nilitum labang so program nilitum deng pon lo tangte HSLC la pen HS yun doon ba mumar dengan panupet kan pini na cetong doon tangkan doon nang lihin pang pini la solam pini pang rumpet polo tangte pini ladak bang pokep susede ji ho ladak ka cetong doon la pen pinangan atum bang ke kurani hostel ke dam na dokok malang le tuma cetong te kedelo la pen pinangan atum bang ke kunani pen abirta ke long leida dolang tamen tumun an bang itum birta pi pen alang tum sta pini bang lo alang le tum pan thang pi movidel sta men le tum sub sovet pen sta melang le tum pan le tum panong pi pon lo la pen pi pon lo tangte non ke bang dilang na tum anam bang pi kese branch hin kan tum kaprek la sona ada me kedeng ko nang tum mahin pen kamat hadu lang dolang nilitum jong se ako ki bang ja por ho jong se an so se ako percentage jong se ki me percent dolang polo te nilitum la HS phantet de HSLC phandet de nilitum degree tum phan sita me nilitum matha ponji la pen halat tum phan sta me nilitum archu ponji la pen ke bang jilang ahot bang ke halat tum si nilit leaders tami good leaders pe man vek nang ji pen si nilitum matha si nilitum pini che parai ponตั้งแต่นางเลหินเป็นหลานนนที่นางจะต้องโดนมุมาตุ่มพันมันเตะพี่ปูพันเสียไม่เสร็จปีนึงหาคนตัวมัน ahok lo nili dak karbilo Charlie so mai pu pen nili dak kaning je kang tung mate ki pu kang tunga bang ka ahok lo nili paye tumphan bapu tumphan nili ka chuning rida mate alang li tumphan karjudam kang tung abang ka lo non alang li support tum alang li supi tum pini ladak misen pen alang li tum undun pen nili tum archu dun lo lasi ki bang jelang hut stame paye tumphan bapu tumphan stame alang li tum abang hala non ki pas vek atum amumar tumphan alang nang li tum abang alang li tum han misen pen nang li tum anu sia kwar di
pon nang ji lapen akang tui ke pali dun ji pan pen se alang litum tabor idu nang ji pusi nili api apu to pan sami nili mai phu ben nili pichini pon thulo tangke non malom kijom put raki hormu drugs pen danglok kaprek hormu we ki sun kri mam thak nali technique pun ki mate pachini ki hoklo laso apu tha ka bang stami nili tum ke part tang pachu jangmi po achiklo lom stami nili tum along awareness stami nili tum bidam lo lapen pinangan tum stami kichotap tum minut baini ta dolo laso ke dolo along stami nili tum SGB rong asar ka doka vinil tum pang room si nili tum halaso awareness long stami nili tum deng lo lapen pinangan tum abang ke aning kichiru stami nili tum thek ponong lo lapen hala bang so aning kichiru tum stami nili tum han misen message nili tum han nang pilo lapen non sitame non hejong ovi kimi tum han stami nili tum ki bang chilang port an so sinili tum pang tang ponji lapen nili tum than ponji mesen me et pen nili tum kai ke stami alang le tum akisung long ni tum arjab ji lapen nili tum ahok pet pen nili tum alang tum han than ponji pere pon be first division pen si chewan percentage bang ke 65% nali kosoa college pen lo nili ke ladak Diopani senior secondary college pen kalang le tangke nali kopilo nali KM lo ke nili ki em ke lanon ke Charlie ason thak thak si ke bang chilang force tami Charlie pon bom po lapen ke kadogawe non Charlie bom tum han tami isi example paklang pon thek ji phan si nili non bor ipon bom po tangke nali 24 hours ang bong pen konta kon si purhi lo so buthak nali la song lo non we ki mi than than ji ma chithanda ga pon nili ke Charlie khonta porque Charlie le bon stami exam ho chinghana pe la pena potom niliphan 3 la pen 4 o'clock la son note nang inthur po la pen ke la anom pen sinili ke Charlie pp tangke non kechu mi o we ki mi phana le kopilo nang hi na la ka Charlie na thina le message ki piang tung nang hin ka nilihin pen ki pikang tung la ke nang le tum phan kisung wang ta hai ke Charlie long bon sitami nang le tum bang ki nang le mithang ambition na phan le nang tum chima thaket non la pen ke ki Charlie na thu un ide jibon pu nang le tum nang ning chima thapon ri ki un ji phan ki un an pen ke nang le tum bor ipon no tangte pini ladak arnam lang pi KCS sorry KSA branch supadan tumpan laso education awareness la bana felicitation laso program na tumpan laso keteng kona tum nang palang tumpan kopilo nang le ituji aprang sike akiro paper piglo nilitum la puson obe kimi ke Charlie atuma phan la puson aprang ke Charlie ji phan la tum nitum phaning na ka perungun pena pot nilitum lang tum phan akiro paper piglo वन महोत्सव आर्नी पचेतन से बोरलांग फेर वेस्टर्न रेंज फॉरेस्ट हिन पेन थेंगपियाक्लिम के एसआई डेंगपन जाखंगनी फाइफो आर्नी लुम्बाजंग कॉन्स्टिट्यूएंसी के पार्लोपन बोरलांग फेर हबार किलोमीटर इंकोय रापली इसुआरंग आदुंग फॉरेस्ट आलोंग ले आलोंग बोरलांग फेर वेस्टर्न फॉरेस्ट हिन पेन पते पिपनसी वन महोत्सव के तालन पेडपन लाबांगसो वन महोत्सव के तालन आलोंग बोरलांग फेर वेस्टर्न फॉरेस्ट अरेंजर प्रोविन रंगपी पेन जापन लिन लापेन स्टाफतुम पेन चेराप चेतुसी थेंगपी आक्लिम के एसआई पेचनपन थेंगपी आक्लिम के एपन आसायालोंग चेरक tok arada tum sitame cerap cetudun lason si ramsing inghi lapen longsing tiso atum cerap cetudun si wan mohotop ke talon pon mate thengpi aklim ke epon along RDP don rente dipupen dharam sing rong phare por malong news Tum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta